Hih mun pan ka gen nop thu khat ah, guai aw, PDF om hang, ZRA om hang. Hih mun santakah hihte gel pen tu laitakin gum tuak luai manin kilawm lopi sisan naisan suahna Zogam sungah i tuntunna omin Pasian in hong awi het lo ding hi. Kisikta peuh ni. I etkak ding ka deih thu in tuni a Zomi Nam Ni ahih manin Zogam le Zomi ka itna tawh kei muhna ka genna ah, ZRA a kiphuatna a hang, a purpose, a mission uh, a vision uh omin, PDF a kiphuatna a mission uh, a vision uh om hi. PDF a gum khat in ZRA va kawk ding hi lo, ZRA in pen i gam i lei namdangte khut sung pan kem ding, dal ding cih tuma kum 30 pekah a na om. PDF in tunin 2021 a nang kiteng tak ciangin Kawlgam mibup zalen ah i suahtak theih nading cih deihna tawh Min Aung Hlaing do in hong kiphuan. Hih mun santakah amau object, amau i mission kibang lo. Ahi zong i ngaihsut ding, ni khat ni tak ciangin ah, ut in ut tak kei leh hih thau tawite gel pen hong kigawm ni om ding hi. Bang hang ci ngam ka hiam cih leh, PDF te mission pen tu laitaka galkap ukna pan Kawlgam suahtakpih ding hi a, tua ban a mission om nawn lo hi. Hong suakta ding uh ahih manin amau bang hih nawn ding. A ZRA te pen tu bek a tawntung a om to suak ding takte, tua ni takte PDF, ZRA, i gam i lei a it lo khat beek i om kei a, gamdang midangte hong kek ding khat beek a ut i om kei a, tua ni tak ciangin i cisihpih, i sapih khat hong sisan naisan luatna om ngeingei leh, tua ni tak ciangin unau i man i sisan in thu gen lel ding hi. Tua in ute naute, hih mun santak pan ka gen a, amau i tupna ngimna kibang lo ahih teh na support lam support le na support loh lam do sawm kei zaw ni. Kitot nading om sa lo hi. Kilangdo nading om sa lo. Tun online en le tuate phuaih, tuate phuaih. Na phuatna uh kibang lopi, na mission uh kibang lopi. Ahi zong i lungtang sung pana a kilakhia thei lo khat bek, i identity khat na om ahi ve guai. Tua in bang Zomi ci hi ve. Amen. Khut beng ziazia dih ni. Tua in, tua i sisan in thu gen lel ding ahi ve. Dena kong gen, na ciapteh ding uh. PDF in amau mission galkap ukna pan hong suahtakpih takteh om nawn lo e, a nasep ding uh. ZRA in bel i sih dong, i gam, i lei, minam galkap om dih tek, tua ni tak ciang hiah leitung a na tam kilaih thei lua. I tenna zong kilaih thei, i nasep zong kilaih thei. Aina, numei khat zong kilaih thei, pasal khat zong kilaih thei. Ka nuzun bang pasal a ut leh ken lamlak thei lua lel. Na khempeuh kilak thei. Ahi zong a kilak thei lo pen i identity, Zomi hihna kilaih thei lo cih ciate. Na ci uh hia? Tua sisan kilaih thei lo. Kha thu in gen ni ci leng, Adam sung pan luah sung mawhna kilaih thei lo e. Ci le sa thu in gen leng tuni Zomi hihna kilaih thei lo e. Tua tak ciang ut in ut tak kei leng Zomi mawk hi ve guai. Tua tak ciang Zomite kilem nading i guan ding, i gel ding hi. Zomite, amen. Hi ci pah sam hi ve aw.